Bienvenue sur le chemin de la foi, chers amis de la communauté YouTube. Aujourd'hui, plongeons-nous dans une méditation inspirante du psaume 69, un passage biblique empreint de prière, de lamentation et de l'espoir profondément enraciné en Dieu. Ce psaume, riche en émotions, nous guide à travers les défis de la vie et les moments de désespoir, tout en soulignant la constance de la foi en dépit des épreuves. Accompagnez-nous dans cette exploration du psaume 69, dans laquelle nous découvrirons la profondeur de la relation entre le psalmiste et le divin. Dans ces versets, nous trouverons des thèmes universels de rédemption, de persévérance et de louange, qui résonnent avec ceux qui marchent sur le chemin de la foi. Restez avec nous alors que nous plongeons dans les riches mots de ce psaume, prêts à découvrir les trésors de sagesse et de réconfort qu'il offre à ceux qui cherchent une lumière dans l'obscurité. Prêts à embarquer ensemble sur ce voyage spirituel. Bienvenue sur le chemin de la foi. Mais avant de commencer, nous vous invitons à cliquer sur « J'aime » et à vous abonner à la chaîne pour que nous puissions grandir ensemble dans la grâce. Le psaume 69, attribué au roi David, est un poème biblique qui exprime une gamme d'émotions profondes, allant de la détresse à l'espoir en Dieu. Dans cette dissertation, nous allons plonger dans ce psaume verset par verset, explorant les thèmes de la persécution, de la supplication et de la confiance en Dieu. Le psaume commence par une imploration ardente à Dieu. Le psalmiste se trouve dans une situation difficile, submergé par les eaux troubles de la détresse. Les images de profondeurs abyssales reflètent la gravité de sa situation, soulignant son besoin urgent de délivrance. Le ton du psalmiste change alors qu'il reconnaît ses propres erreurs et péchés. Il implore la grâce divine, rappelant à Dieu sa loyauté passée envers lui. Ce passage met en lumière la tension entre la conscience du péché et la confiance en la miséricorde de Dieu. Le psalmiste décrit ensuite le rejet qu'il endure de la part de ses proches et de ses ennemis. Les insultes et la honte pleuvent sur lui, révélant la cruauté de ceux qui le persécutent. Ce passage nous invite à réfléchir sur la manière dont la foi peut être mise à l'épreuve dans les moments de rejet social. Malgré les épreuves, le psalmiste place sa confiance en Dieu. Il exprime son espoir en la réponse divine et sa foi en la bonté de Dieu. Ces versets illustrent la capacité du psalmiste à rester fidèle à sa foi même au milieu des circonstances difficiles. Le psalmiste, tout en exprimant sa confiance en Dieu, prie pour la justice divine contre ses oppresseurs. Il place son sort entre les mains de Dieu, reconnaissant que seul le jugement divin peut apporter la véritable justice. Le psaume se conclut par une note de louange. Le psalmiste célèbre la fidélité de Dieu et exprime sa reconnaissance pour le secours divin. Cela démontre la progression émotionnelle du psalmiste, passant de la détresse à la confiance et à la reconnaissance. En explorant le psaume 69, nous avons traversé un paysage émotionnel riche, allant de la douleur à l'espoir, de la supplication à la reconnaissance. Ce psaume, bien qu'ancien, continue d'offrir des leçons intemporelles sur la persévérance dans la foi au milieu des épreuves. Maintenant, nous allons prier. Dieu Tout-Puissant. Toi qui es notre refuge et notre secours, nous nous tournons vers toi dans notre détresse, à l'image du psalmiste du psaume 69. Seigneur, nous reconnaissons la profondeur de nos transgressions et le poids de nos fautes. Comme les eaux tumultueuses menacent d'engloutir le psalmiste, nos propres péchés semblent nous submerger. Dans ces moments de tourmente, nous invoquons ta miséricorde. Regarde, ô Dieu, la persécution injuste qui nous entoure, tout comme le psalmiste l'a vécu. Les ennemis, comme des vagues déchaînées, se dressent contre nous. Nous nous retrouvons isolés, couverts de boue, cherchant désespérément ta main pour nous relever. Pourtant, ô Seigneur, nous croyons en ta fidélité inébranlable. Même au milieu de l'obscurité, nous savons que ton amour constant brille comme une lumière éternelle. Nous te prions de venir à notre secours, de délivrer nos âmes de la détresse et de la solitude. Dans notre supplication, nous demandons non seulement pour nous-mêmes mais pour tous ceux qui, comme nous, se tournent vers toi dans l'espérance. Que ton amour se répande comme une source vivifiante sur tous ceux qui te cherchent. Nous reconnaissons la justice de ton règne, ô Dieu. Comme le psalmiste, nous élevons nos voix pour que tu interviennes contre ceux qui nous oppriment. Que la lumière de ta vérité dissipe les ténèbres de l'injustice et de l'oppression. Que nos cœurs, une fois délivrés, s'ouvrent à la louange et à la gratitude. Que nos bouches proclament ta grandeur et ta sainteté, car tu es digne de toute adoration. Au milieu de nos épreuves, nous nous engageons à te servir, à suivre ta voie avec un cœur sincère. Puissions-nous être des témoins vivants de ta grâce et de ton amour, reflétant la lumière de ton salut dans un monde souvent obscur. Nous te prions tout cela dans le précieux nom de Jésus, notre Sauveur et Rédempteur. Amen. Sauve-moi, ô Dieu. Car les eaux menacent ma vie.
Je m'enfonce dans la boue, où il n'y a point de lieu pour se tenir. Je suis entré dans des eaux profondes, et le courant me submerge. Je suis épuisé à force de crier. Ma gorge est enflammée. Mes yeux se sont épuisés. Pendant que j'attends mon Dieu. Ils sont plus nombreux que les cheveux de ma tête. Ceux qui me haïssent sans cause. Ils sont puissants, ceux qui veulent me détruire. Ceux qui sont mes ennemis sans raison. Je dois réparer ce que je n'ai pas dérobé. Dieu, tu connais ma folie. Et mes fautes ne te sont point cachées. Que ceux qui espèrent en toi ne soient point confondus à cause de moi. Ô Seigneur, Dieu des armées. Que ceux qui te cherchent ne soient point dans la honte à cause de moi. Dieu d'Israël. Car je porte l'opprobre à cause de toi. La honte couvre mon visage. Je suis devenu un étranger pour mes frères. Un inconnu pour les fils de ma mère. Car le zèle de ta maison me dévore. Et les insultes de ceux qui te blasphèment tombent sur moi. Je verse des larmes et je jeûne. Et c'est ce qui m'attire l'opprobre. Je mets un habit de deuil. Et je suis la risée des buveurs de vin. Et moi, je te prie, ô Éternel. Au temps favorable, ô Dieu. Par la grandeur de ta bonté. Réponds-moi, dans l'assurance de ton salut. Tire-moi de la boue, et que je n'enfonce point. Que je sois délivré de ceux qui me haïssent et des eaux profondes. Que le courant des eaux ne me submerge point. Que l'abîme ne m'engloutisse point. Que la fosse ne se ferme point sur moi. Réponds-moi, ô Éternel, car ta bonté est grande. Dans ton immense compassion, tourne ton regard vers moi. Ne cache pas ton visage à ton serviteur. Car je suis dans la détresse. Hâte-toi, réponds-moi, ô mon Dieu. Que ton secours soit proche. Que je puisse célébrer ton nom par des chants. Que je puisse le magnifier par des actions de grâce. Car cela est agréable à l'Éternel. Plus que le bœuf ou le taureau qui a des cornes. Les malheureux le voient, et ils se réjouissent. Vous qui cherchez Dieu, que votre cœur reprenne courage. Car l'Éternel écoute les pauvres. Et il ne méprise pas ses captifs. Que les cieux et la terre le louent. Les mers et tout ce qui s'y meut. Car Dieu sauvera Sion. Il rebâtira les villes de Juda. On s'y établira, et l'on en prendra possession. La postérité de ses serviteurs en héritera. Et ceux qui aiment son nom y habiteront. Sauve-moi, ô Dieu. Car les eaux menacent ma vie. Je m'enfonce dans la boue, où il n'y a point de lieu pour se tenir. Je suis entré dans des eaux profondes, et le courant me submerge. Je suis épuisé à force de crier. Ma gorge est enflammée. Mes yeux se sont épuisés. Pendant que j'attends mon Dieu. Ils sont plus nombreux que les cheveux de ma tête. Ceux qui me haïssent sans cause. Ils sont puissants, ceux qui veulent me détruire. Ceux qui sont mes ennemis sans raison. Je dois réparer ce que je n'ai pas dérobé. Dieu, tu connais ma folie. Et mes fautes ne te sont point cachées. Que ceux qui espèrent en toi ne soient point confondus à cause de moi. Ô Seigneur, Dieu des armées. Que ceux qui te cherchent ne soient point dans la honte à cause de moi. Dieu d'Israël. Car je porte l'opprobre à cause de toi. La honte couvre mon visage. Je suis devenu un étranger pour mes frères. Un inconnu pour les fils de ma mère. Car le zèle de ta maison me dévore. Et les insultes de ceux qui te blasphèment tombent sur moi. Je verse des larmes et je jeûne. Et c'est ce qui m'attire l'opprobre. Je mets un habit de deuil. Et je suis la risée des buveurs de vin. Et moi, je te prie, ô Éternel. Au temps favorable, ô Dieu. Par la grandeur de ta bonté. Réponds-moi, dans l'assurance de ton salut. Tire-moi de la boue, et que je n'enfonce point. Que je sois délivré de ceux qui me haïssent et des eaux profondes. Que le courant des eaux ne me submerge point. Que l'abîme ne m'engloutisse point. Que la fosse ne se ferme point sur moi. Réponds-moi, ô Éternel, car ta bonté est grande. Dans ton immense compassion, tourne ton regard vers moi. Ne cache pas ton visage à ton serviteur. Car je suis dans la détresse. Hâte-toi, réponds-moi, ô mon Dieu. Que ton secours soit proche. Que je puisse célébrer ton nom par des chants. Que je puisse le magnifier par des actions de grâce. Car cela est agréable à l'Éternel. Plus que le bœuf ou le taureau qui a des cornes. Les malheureux le voient, et ils se réjouissent. Vous qui cherchez Dieu, que votre cœur reprenne courage. Car l'Éternel écoute les pauvres. Et il ne méprise pas ses captifs.
Que les cieux et la terre le louent? Les mers et tout ce qui s'y meut. Car Dieu sauvera Sion. Il rebâtira les villes de Juda. On s'y établira, et l'on en prendra possession. La postérité de ses serviteurs en héritera. Et ceux qui aiment son nom y habiteront. Que la paix de notre Sauveur Jésus-Christ soit avec tous ceux qui ont regardé cette vidéo. N'hésitez pas à laisser votre demande de prière dans les commentaires, ce sera un plaisir d'intercéder ensemble devant Dieu. Si cela vous a plu, mettez un j'aime, abonnez-vous à la chaîne et partagez avec ceux que vous aimez. À bientôt.